Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, aku bengek berapa hari ini lur, beneran. Ini aja baru bisa ngomong ya. Suaranya ngebas kayak per. Lihat, kayak bakul obat. Beneran. Sampai kayak sapi. Ndi awak loro, ndi ngrasane majikan tukaran tok mendino. Kaya budrek rasane. Beneran kaya budrek ndas kuwi budrek. Ndi kakek ngombe obat budrek. Ndi ngrungokne wong apa tukaran tok mendino budrek men. Budrek tenan budrek, duduk budrek. Budrek ngerti enggak budrek. Ini loh obatnya kayak apa, kayak minyak ya. Walaupun batuk ya, majikan aku tak suruh beli sarapan di luar nggak mau. Maunya aku yang bikin, tak bilang aku lo batuk, bilang stop bikinin aja, apa yang kamu masak tak makan, katanya majikanku yang laki. Kalau majikan yang perempuan masih ilfil sama saya ya beneran. Aku juga suka kalau dia ilfil sama saya. Soalnya dia itu nggak pernah ada cocoknya. Aku udah habis sampai masih belum sembuh-sembuh, lihat ini. Sampai kayak budek kuping ngombe obat lur. Kalau ngomong batuk terus. Kakekku lo sampai ikut-ikutan kamau, ikut-ikutan apa? Suaranya besar. Batuk, ikut-ikutan batuk kakekku. Beneran. Yang request petan, ntar dulu ya. Mbok ini kena musibah apa? Kakeknya dirawat di rumah sakit udah 2 hari. Jadi mbok ada di rumah sakit nggak pulang. Mungkin ya nggak tahu lah. Doain cepet sembuh aja kakeknya, cepet dibawa pulang biar bisa nurutin requestnya petan. Soalnya kan mbok tinggal di rumah sakit sekarang. Kalau kakeknya membaik ya langsung dibawa pulang. Kalau kakeknya nggak membaik ya dia tetap di rumah sakit sana. Doain cepet membaik aja kakeknya. Kasihan boy. Kalau di rumah sakit kan kalau mau apa, mau sholat, mau apa itu makannya juga susah kan. Majikannya juga pelit lah. Ngaji makan beli sendiri, kasihan. Aku lo bikin konten itu lo bukan buat apa lor, ya Allah. Seneng delok ora seneng rasa didelok ora apa-apa. Wong aku lo dudu ahli YouTuber. Gourmet aku itu mau bikin apa ya buat kenang-kenangan besok, biar anak cucu saya itu ya tahu ya, oh ya ibu itu kayak gini di sana, oh ya sambil ini ya, biar dia tuh tahu kalau di sini tuh kerja itu nggak seenak yang mereka bayangkan gitu aja. Tapi kadang-kadang kan kita juga perlu apa ya, hiburan sama curhat ya. Tapi kalau kita curhat di sini kan ibaratnya semua orang tahu ya, kalau curhat sama teman kan kadang-kadang kan ada yang baik ada yang enggak kayak gitu. Tapi kalau apa ya, masalah kerjaan itu aku nggak keberatan, cuma kadang-kadang apa ya, majikan perempuan itu ya kalau sama pembantu itu nggak ada menghargai sama sekali. Dia itu mikirnya dia sudah bayar jadi dia itu harus nurut sama dia, apa yang dia mau, apa yang dia kalau saya nggak mau saya waktunya istirahat ya istirahat. Buat ngomong itu gatel banget tenggorokan. Lihat koperku aja udah segede-gede itu. Kepingin pulang nggak dikasih pulang. Udah beli koper segede itu gak dikasih pulang masih. Pokoknya jaga kesehatan lah ya lor, walaupun di mana aja. Ini aku kecapean terus apa kena musim dinginnya kayak gini nih lor. Jadi gak kuat bawa. Ya Allah.
Kalau dibuat ngomong tuh batuk-batuk tok. Pokoknya yang buat request Petan minta maaf banget ya. Mungkin agak lama soalnya mbok ya ada di rumah sakit. Bukannya nggak mau nurutin kemarin ya hari raya Konyen. Jadi kita itu sibuk loh, bener-bener sibuk. Ya Allah. Gimana lagi, orang kita di sini juga ikut orang loh. Kadang aku nggak ada waktu, mbak nggak ada waktu kayak gitu. Nggak setiap hari kita itu bertemu terus bercanda gitu, enggak loh. Orang majikannya sendiri-sendiri. Ini aku kemarin dikasih mbok dia tinggal berapa kemarin, tinggal 4, terus aku beli lagi nggak ada, adanya ya merek ini. Tapi habis minum ini tuh gatel tenggorokanku, bener-bener maunya batuk tok. Gak tahu harus minum apa ini dikasih majikan obat batuk, masih nggak sembuh-sembuh, aneh aku. Aku paling nggak tahan sakit bener, sampai jahe dulu tak kremes tetap aja masih batuk. Nah, mbak yang tahu obatnya lur. Pokoknya baikun. Aku sih pingin urip. Habis ngepel, habis apa ya diam di kamar. Mau ngapain? Orang badannya nggak sah, apa cina? Badannya nggak enak, kata maji aku. Kamu tangsialai. Disuruh geletaan. Nggak pernah ya kalau udah biasa gerak, biasa apa ya kerja terus diem tuh nggak enak. Beneran. Untuk majikan yang laki itu baik. Kalau majikan yang perempuan, saya emang nggak suka, dari awal emang nggak suka. Musuhan beneran aku loh, walaupun sama majikan perempuan tuh musuhan. Semua orang kantor lo takut, sampai sekretaris tuh kemarin kesini nganterin apa dokumen buat ditandatanganin sama majikan saya yang laki. Dia itu nelpon di line ku ya, dia bilang gini sekretarisnya, ada majikan perempuan nggak di rumah, dia bilang gitu. Aku jawab nggak ada, bilang. Kalau ada dia aku nggak mau ke situ. Emang ada perlu apa gue? Aku mau nganterin dokumen buat majikanmu laki. Nggak ada. Walaupun ada emang kenapa? Aku bilang. Ya nggak mau situ, ya nggak mau, katanya. Aku takut di interview sama dia. Ngapain takut? Nggak tahu ya nggak tahu lah. Kalau ditanyain nggak tahu ya nggak tahu. Majikan perempuan itu apa, nyari informasi itu loh. Perempuan yang sama bapak sama suaminya yang sekarang itu siapa, yang mana gitu. Aku tahu, cuma aku nggak mau ngomong, makanya majikan perempuan tuh nggak suka sama saya, nggak ngasih tahu informasi apa suaminya itu, selingkuhannya itu yang mana. Walaupun dikasih fotonya aku tahu sama dia, tapi aku nggak ngomong. Itu kan urusan mereka ya, ngapain kita ngomong, nggak tahu aja udah. Tapi malah majikan perempuan saya itu apa ya, memusuhi saya karena saya nggak sekongkol sama dia, katanya. Malah menuduh saya dikasih uang berapa puluh juta katanya sama buat nutup mulut saya. Saya bilang enggak, suamimu nggak ngasih uang saya, ngasih ya uang gaji aja, bilang. Makanya sekretaris takut diinterogasi kayak gitu. Kalau saya nggak mau ngurus, nggak tahu ya nggak tahu, saya bilang gitu. Bukan urusan saya lu di sini pembantu, ngapain ngurusin orang kayak gitu. Itu kan urusan mereka. Mau dia selingkuh sama jaran kayak sama asu sama monyet, bukan urusan saya. Majikan perempuan saya bermusuhan masalah itu sampai sekarang, nggak suka sama saya. Biarin aja, ngapain.
Sampai saya sakit nggak ditanyain, yuk gak apa-apa lah. Aku juga nggak paten, nggak ditanyain kamu. Aneh orang stres itu, orang banyak uang tapi stres. Ya udah ya lor, videonya tak akhiri ya. Aku gak kuat aku ngomong gigi ya telkur, aku sumpah tua tuh ayo. Wah tuh kadang sampai kepentut-pentut. Ya Allah, jenenge wong watuk. Videonya tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.